ngepet. Nah, babi ngepet ini wong nak minta persugihan, nak kayo. Nah, inilah. Jadi dio ni lupo dimati lelen. Jadi dio dak jadi manusia lagi, langsung jadi babi. Inilah kalau kamu nak minta nak jadi kayo, nak cepat, kak lah jadinyo. Nah, aku minta siapo yang di Ropet ni, di mano bae, yang punyo persugihan, minta jadi babi lah gale. Nah. Jangan, woi. Biar tahu, wong ni sakit, ilang sen. Banyak kan ilang sen, dak tahu muno anak ngepok bini, mengato maling sen, dak taunyo sen tu ilang. Aku 400 ilang sen di. Nah, kak lah. Inilah. Sen tu dak dikeluar. Dak dikeluar, nyala anak, nyala laki, ilang sen. Nah, inilah babi ngepet. Men kamu nak, kamu tahu babi ngepet, inilah babi ngepet. Ini nih lakinyo yang minta persugihan, bininyo yang jadi babi ngepet, anaknyo tukang tiup lelen. Lakinyo tukang kawal, kau buka mato kau tu, men kau nak jadi manusio. Kita tengok-tengok matonyo di dalam. Jadi, ya, kalau di Jawa tu, Jokowi, jo wong Gunung Kawi itu tu lah, wong nak minta-minta persugihan ini dari situ. Jadi ada yang jadi beruk, ada yang jadi babi. Nah, jadi kalau wong persugihan itu dia mati bukan mati ini. Dia minta persugihan, anaknyo kecelakaan, mati berdarah, itu kan permintaan wong dari Gunung Kawi situ. Jadi bukan nak tesuuzon, banyak wong kito ni jadi ini apo tu, jadi babi ngepet ni, apo name uji kalau bang, nyupang. Ndak, nyupang, inilah nyupang. Nyupang tu lah ngini kan jadi babi ngepet, persugihan.